Matthew sut Kipana Thupha bung 27. Pilat anga Jesu akailut u. Chang 1. Chuin jing ahi phatnin thempu pipu ho chengse le miho upa ho jouse Jesu thana dingin akihouto tauvin ahi. Chang 2. Chule ama chu akanun akaiyun, gamvaipo Pilat khut'a apedoh tauvin ahi. Judas thi. Chang 3. Chutah in apedoh a pang Judas chun athi dinga themmo achansah u chu amun ahile, akisih in dangka 30 chu thempu pipu ho le upa ho alepeh kit in. Chang 4. Themmona neilou thisan kapehdoh chu kachonkhel tai, ati. Ahinla amahon, hichu keiho ka ithu um am? Nangman nalo nom nom lo tang, ati tauvin ahi. Chang 5. Hichun aman dangka chu houin lailunga aseplhan, chukoma kon chun achemangin ama akikhailih tan ahi. Chang 6. Chuin thempu pipu hon hiche dangka chu alauvin, hiche hi thisan man ahi jeh in, sumkholna a koi angai ahipoi, atiuvin ahi. Chang 7. Hichun amaho akihouto un, gamdang miho vuina dingin hichun beldengpa leiset achouvin ahi. Hiche jeh chun tugeijin hiche leiset chu thisan leiset akitin ahi. Chang 9. Hiche tah chun themgao Jeremiah thusei, Israel chate lah a kona asahsau, aman kisahpa man chu dangka 30 alauvin ahi. Chang 10. Chule Pakaiyin eithupeh dungjuiyin beldengpa leiset manin apetauvin ahi, ati chu guilhunga ahitai. Pilat in thu tampi Jesu adoh. 11. Chujouvin Jesu chu gamvaipo anga adingtan ahile, gamvaipo chun, Nangma Judate lengpa nahim? tin adongin ahile, Jesun ajah a, Naseikhai, ati. 12. Ahin thempu pipu ho le upa hon ahehsetna thu ijat asei vangun aman imachan adonbut pon ahi. 13. Chutah in Pilat in ajah a, Hite hon nachunga ahet asei chengseu hi najah lou ham? ati. 14. Ahin aman chengkhat cha jong adonbut lou jeh chun gamvaipo chun adatmo lheh jengin ahi. Pilat in Jesu tha dia alhuhsah. 15. Hiche kut sunga chu sohchang koi hile mihon agot penpen u chu gamvaipo chun alhahdoh ji angai ahi. 16. Hiche pet chun sohchang amin Barabbas atiu sohchang minthang tah khat aumin ahi. 17. Hijeh chun amaho akikhop phat un, Pilat in amaho chu adongin, Koi joh lhahdoh peh leng nalung u ham? Barabbas ham, Christa kiti Jesu joh ham? ati. 18. Ijeh inem itile thangset suma apehdoh u ahi chu aman ahen ahi. 19. Chuin ama thutanna muna atoupet in a-in neipin thu ahin lhan, Hiche michonphapa chu limsah hih in, ijeh inem itile ama jeh chun tunin kamangin kathohgim talheh jengin ahi, ati. 20. Ahinla thempu pipu ho le upa hon Barabbas chu angeh dingin, chule Jesu chu asuhmangsah dingin mipi chu atilse tauvin ahi. 21. Chuin gamvaipo chun adonbut in, Hiche teni koi joh lhahdoh peh leng nalung u ham? atile, amahon Barabbas atiuvin ahi. 22. Chuin Pilat in ajah uva, Achutile Christa kiti Jesu hi i kalo ding uva hitam? Atile amahon, Thingpela kikhenbeh hen, atiuvin ahi. 23. Chuin aman, Ibol inem, ipi suhset anei em? ati. Ahivangin amahon hahsap tah in asamun, Thingpela kikhenbeh hen, atiuvin ahi. 24. Chuin Pilat in anan lala abol ima phatsahna ahilou thunoh baotam aso joh chu amu phatnin, twi alan, mipi angsunga akhut asillhan, Hiche michonphapa thisan kisona a themmona neilou kahi, nanghon nalo lo lo tauvin, ati. 25. Chuin mihon abonchauvin adonbut un, Ama thisan phu keiho le kachateu chunga chuhen, atiuvin ahi. 26. Chutah in aman amaho chu Barabbas alhahdoh peh in, Jesu vang chu ajep in, thingpel a khetbeh dingin apedoh tan ahi. Sepai hon Jesu totnopna anei u. 27. Chutah in gamvaipo sepai ho chun Jesu chu gamvaipopa thutanna inpi sunga apuilut un, akoma sepai hon jouse akikhom soh keijun, 28. Chule ama pon chu ahot lhauvin, ponsen asilpeh tauvin ahi. 29. Chuin linglukhu apheh un, akhuhpeh un, chule akhut jet lama pengteng gol khat achoisah un, a-anga adilsuvin, Vo Judate lengpa chibai, atiuvin, totnopnan al al in abol un ahi. Chuin chil aset khum un, apumpeng choi chu alauvin, alu avoh nauvin ahi. 31. Chutia chu totnopna al al a abol jouvun, ponsen chu ahot lhauvin, ama pon asilpeh un, thingpel a khetbeh dingin apui tauvin ahi. Jesu thingpel a kikhetbeh. 32. Chujouvin apotdoh uva acheuvin, amin Simon atiu Sairen gam mi khat amuvin, ama thingpel pu ding chun acham louvin aman un ahi. 33. Chuin Golgotha atiu mun chu, hichu lugu mun tina ahin, alhun un. 34. Amahon Jesu chu gilkha toh kihel lengpitwi adonsah un ahile, aman atep in adon nom tapon ahi. 35. Chujouvin amahon ama chu thingpel a akhenbeh un, apon chu vang aveuvin akihom tauve. 36. Chule hikoma chun atouvun ama chu angah tauvin ahi. 37. Hichepa hi Jesu Judate lengpa ahi, tin ahetnau hetsahna asunun alu chunga atah un ahi. 38. Hiche pet chun ama toh thakhat in gucha michom mi ni, khat ajet lama, khat avei lama thingpel a akhenbeh un ahi. 39. Chuin ahung le ache le avah le jousen akhasuh khum un ajah a. 40. Nang houin suse a ni thum a sadoh kit, nangma kihuhhing tangem? Nangma Pathen chapa nahile thingpel a konin hung kumlhan, atiuvin a el el in ahouvun ahi. 41. Thempu pipu hon jong danthu sun ho le upa ho toh chutima chun tohnopnan abolun. 42. Aman midang ahuhhing jin ama kihuhhing thei poi. Ama Israelte lengpa ahi. Tun thingpel a konin hung kumlha temhen, chutile tahsan unge. 43. Aman Pathen agingchan ahi. Pathen in adei ahile tun huhhing hen. Ijeh-inem itile aman, Pathen chapa kahi, ati, atiuvin ahi. 44. Chule ama toh thingpel a kikhetbeh tha gucha michomte ni jong chun chutobangma chun ahouse lhonin ahi. Jesu thi. 45. Chuin nidan 6 a pat nidan 9 geijin gam jouse chunga mu athim tan ahi. 46. Chuin nidan 9 donin Jesun, Eli, Eli, lema sabachthani, tin hapenin apengin ahi. Hichu, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilha hitam, tina ahi. 47. Chukoma dingho lah a abang bangin chutia ati chu ajauvin, Hichepan Elijah akouve, atiuvin ahi. 48. Chupettah chun alah uva khat alhaijelin, twichop phon khat alan, lengpi twi thu adelhopin, pengtenggol le a atah in, agah donsah in ahi. 49. Ahin adang ho chun, Limsah hih un, Elijah ahuhhinga hunga hung hih am veu hite, atiuvin ahi. 50. Chuin Jesu hapenin apengin alhagao alhadoh tan ahi. 51. Chuin veuvin, houin a pondal len chu achunga pat anoi geijin, a-etlha paijin, keh ni akiso tan ahi. Chule ling akihotnin, song akeh gam tan ahi. 52. Chule lhankhuh ho akihongin, a-imu mitheng ho long tamtah kaithouvin aumin ahi. 53. Chule amaho thokit nung chun, amaho chu lhankhuh a konin apotdoh un, khopi thenga achelut un, mi tamtah akimusah uvin ahi. 54. Chuin sepai jalamkai le aumpi Jesu ngah a pang ho chun, ling kihot le thilsoh umchan jeh chu amuvin, akicha lheh jengun, Hichepa hi Pathen Chapa tahbeh mong ahi, ati tauvin ahi. 55. Chule Galilee gama kona Jesu nung hin jui, ajan le apang numei tamtah aumun, amaho chun galkanga pangin ave jingun ahi. 56. Alah uva chun Magdalene Mariam le Jacob le Joseph nu Mariam, chule Zebedee chapate ni nu aumun ahi. Jesu avuiju. 57. Chuin nilhah ahi phatnin, Jesu seijuia pang Arimathea khoa amin Joseph atiu, mihao tah khat Pilat henga ahungin, Jesu long chu athumin ahi. 58. Hichun Pilat chun peh dingin thu apetan ahi. 59. Chuin Joseph chun along chu alan, tupat pon nem ngimseh chan atomin, song alaikhom ama lhan thah sunga chun alupsah in. 60. Lhankot a chun song lentah khat atanglut in achemang tan ahi. 61. Chule Magdalene Mariam le Mariam chomnu chu hikoma chun aum lhonin, lhan maiya chun atou jing un ahi. Lhan ngah ho. 62. Ajingin, hichu kigot ni nunung ni ahin, thempu pipu ho le Pharisee ho Pilat henga akikhomun ajah a, 63. Kapu, hiche milhem lhapa chun ahin laijin ni thum joule thoukit ding kahi, ati chu tun kalung uva alange. 64. Hijeh chun ni thum geiya alhan ngah ding thu pen ajoule aseijuite hung untin, gumang untin miho jah a, athilha a konin athoukit tai tigen unte. Chutile suhkhel masa sanga suhkhel nunung chu setchetna hiding ahi, atiuvin ahi. 65. Pilat in ajah uva, Nanghon santri hon khat nanei u chu cheuvin lang, nanga thei theijin gangah phatsah tauvin, ati. 66. Chuin amaho angah ding santri hon chutoh alhonun, song chunga chun mohol anamun, lhan chu phatah in angasah tauvin ahi. Pathen thutheng iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen.